Mitos atau fakta? Makan gorengan bisa menyebabkan batuk? Jawabannya, mitos. Sebenarnya, batuk itu muncul bukan karena gorengannya, tapi karena minyak yang dipakai berulang kali. Sayangnya, banyak penjual gorengan di Indonesia memakai minyak berulang kali atau bahkan minyak tersebut sampai menghitam. Minyak itulah yang membuat kamu menjadi batuk. Solusinya, kalau kamu mau aman, bikin gorengan sendiri di rumah dengan minyak yang berkualitas. Dan kalau kamu sudah terlanjur batuk, tenang saja, ada gurahku yang siap jadi solusi untuk meredakan batukmu.